Mau cerita, di sela-sela aku bikin konten makan-makan, dan di setiap makanan yang aku makan itu rata-rata pedas, berminyak, gorengan, itu rentan dapat membuat aku jadi batuk. Tapi aku sudah tidak takut karena aku sudah punya madu gurafit yang dapat meminimalisir datangnya batuk. Bener-bener aku udah nggak takut lagi dan nggak ada pantangan yang membuat aku jadi batuk karena makan makanan yang gorengan. Udah lah ya, pokoknya madu gurafit menjadi pilihan yang tepat untuk mengusir batuk. Apa itu makanan-makanan berminyak kalau ada madu gurafit yang dapat mengusir batuk sampai ke akar-akarnya?